2023 лагьай йисан 4 лагьай июндиз ден-беден вичин кӀвалахдин жигъинда аваз райондин чилеринни эменнидин управленидин начальник, хъсан пешекар ва инсан Гьасанов Назир Абдурагьманович чи арадай акъатна. Назир Гьасанов 1978 лагьай йисуз Чуьхвер хуьрел дидедиз хьана. 1985 лагьай йисуз юкьван школа, 1992 лагьай йисуз лагьайтӀа Дагъустандин политехнический институт акьалтӀарна. 1986-88 лагьай йисара армиядин жергера къуллугъна. 2002 лагьай йисалай Назир Абдурагьмановича эвел кьилин пешекарвилин ва 2017 лагьай йисалай райондин чилеринни эменнидин управленидин директорвилин везифаяр кьиле тухузвай. Ам хъсан хизандин кьил, пуд веледдин буба тир. Райондин депутатрин собраниеди, администрацияди ва райондин чилеринни эменнидин управленидин коллективди Назир Абдурагьмановичан хизандиз ва мукьва-кьилийриз дерин хажалат чӀугунай башсагъулвал гузва. Гьасанов Назир Абдурагьмановичан экуь къамат чи рикӀера гьамишалугъ яз амукьда.